Napiši snetko, da mi je žal. Zakaj? Čakaj. Fak, umrl bom. Zakaj ti je žal? Z tega mislim. Pač se bojim ići ono v avtu, ali ne? In snitko je... Napiši mu žal, napiši mu sorry. Kao za mano pripelju ga čakata dve eksplozivni novoletni presenečeni. Srečno dolje. Adijo, gospod. Baj. Fakt, da sem pa checkpoint, fakt. Srečno novo leto! Hvala za pirotehniko. Aljo, ne boš tega naredil. Bom pa jaz! Ne, bežte beg od mene vsi samo, ki ste mu. Daj! Gabra Stivar go Stikija! Ne, Stikija, Proxa. Ne. A ne je vratal v prvo pole? Daj, ti tak za... Ja, ne meni ratar. Bežte! Rakete za vse, Pedri. Daj no! Spizite! Jaz sem še kar prvi, Daj, piča. sploh že nehata! Kaj jaz? Ja, a s tebi je ratal, ali kva? Ja, no vsi da mi je, pič. Aljo! Sam... Nej. Ne. When you try your best, but you don't succeed. Ali še tem napis kako čitat? Čak najprej malo tu, ker se njemu gre bolj za naprej. Cheat Angie. Ti imaš to, ali imaš to? Imaš to? What the fuck? Ok, se te... Aljo! Aljo! Aljo, midva so pa to danes že špijala. Ja. Andreja, da bom... O, a ne, a dobivam... In jaz ne vem, da se mi spadil, sem se rajkar po strehi Kar proti. se tiče GP. Jaz tudi. Tehnik, kaj bi se rad tepil? Ne? Daj, nehaj me strelat! Aljo, še takrat, ko hočeva golfat, se zajebeva. Ja, sej. Ej, grem. Ne. Jaz sem preveč v spredi in pol sem out of range, veš. Ne, nisi! Aljo, umaknem se. Ne, dajem ti boost. Nispi, no ne! Aljo! Aljo, ti tle. Jej, a me bo te dvajtal? Sam pet na Firenze, pa pol, ne. Tak mal, GT... Čak, da se pa stok prdobu. Ker si ti šup. Aljo! Why have custom car? Yes! Aljo, ti smo pet. Jaz se grem fentat, Jaz imam custom auto, to ti je okej, da me ne postreljajo v gume. Me laže. Čeprav da ne smemo streljati. Ško, Ne. na mojem skrinu je kar enkrat Aljaža pregličal... Oh, fuck off, naprej.